Чылайӑшӗ кил-ҫурта вутӑпа хутса ӑшӑтнине маннӑ ӗнтӗ. Анчах та хальлӗхе кӑвак ҫулӑм ҫитеймен ҫуртсем те пур. Ку ырлӑха вӗсенче пурӑнакансем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ҫак кунсенче газпа тивӗҫтерекен пӗрлешӳ тата Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн партин вырӑнти уйрӑмӗн пайташӗсем Сосновка поселокӗнче пурӑнакансемпе тӗл пулчӗҫ. Сосновкӑра пурӑнакан Алексейпе Татьяна ҫуртӗнче тинех газ. Шыв вӗретме те унччен вӑхӑт нумай иртнӗ, пӗлтерет мӑшӑр. Ҫурта вутӑ тата электричество радиаторӗпе хутса ӑшӑтнӑ. Хӗлле вара киле ӑшӑтнӑшӑн нумай укҫа тӳлеме тивнӗ. Горит? Да. Все, идем чай пить. Газпа тивӗҫтерес ыйту ҫӗршывра ҫивӗч пулнине кура пӑрӑхсене кил-ҫурт патне тӳлевсӗр ҫитерме йышӑннӑ. Ку программа 2021 ҫулта ӗҫлесе кайнӑ. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма Чӑваш Енрен 6 пин ытла ҫын заявка тӑратнӑ. Хальлӗхе 5900 килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Сосновка тӑрӑхӗнче пурӑнмалли ҫуртсене газификацилес ӗҫ хӗрӳ пырать. Паянхи куна 70 километр ытла валеҫмелли сетьсем хывнӑ. Шупашкар хулинче, Чӑваш Республикинче дегазификаци оборочӗсем ҫултан ҫул хӑпарса пыраҫҫӗ. Кӑҫал пирӗн 2000 домовладение газифицировать тумалла. Чӑнах та пирӗн халь питӗ особое внимание тепӗр Заволжине. Ҫакӑнта ытларах та ытларах ҫуртсене газ кӗртмелле. Газификаци программи малашне те пурнӑҫланса пырӗ. Халӗ ҫыраллӑ кил-ҫуртпа килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Атӑл лешӗнче пурӑнакан 30 ытла киле кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтернӗ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков.